Salum ras mejuah-juah man banta kerina. Sekalenda kami PJJ Sektor 3, selaku tuan rumah mewakili Sektor 1 seh Sektor 5 i bas ibadah PJJ GBKP Runggun Sepadang. Sope sibenaken kebaktinta, rende kita i bas nomor 338, ayat si pemena ras peteluken. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu surga nari kugejap tiap wari, kepentaren berekenndu nehken sura-surandu. Pakekenndu la min aku jadi persuruhenndu, jenda aku suruh aku nehken kekelengenndu. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man bandu, Bapa, sebab pengkawalindu kami i bas wari enda, lit kami i bas mejuah-juah. Janah ate kami ngelakoken ibadah PJJ. E maka mindo kami gelah campur tangan ras beracaralah Kam i bas ibadah enda. Ras pasu-pasundu pendeta si maba katandu, gelah banci iangka kami firmanndu e, Bapa. Bujur, Bapa, sebab reh kami i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Bahan PJJ-nta sendah ibuat i bas Keluaren 35 ayat 30 seh 35. Bagenda katana, "Tukang-tukang si beluh erbahan Kemah Perjumpan, nina Musa man bangsa Israel, 'Tuhan enggo memilih Basalel anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahna, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas pirak, emas, ras tembaga nari erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab anak Ahisamah i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir ras tukang tenun, si ngasup erbahan linen halus, wul biru, ungu ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang. Si barem pengogenta. Mari sibegiken renungen i bas pendetanta nari. Ope denga kita megiken penjelasen kerna Kata Dibata si orati kita sendah, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, seh me paksana kami bas perpulungen jabu-jabu enda, guna megiken penjelasen kerna kebenaren KataNdu. Mari Tuhan, kami kerina si megi-megi, bahan desken taneh si mehumur, gelah kerina benih-benih Kata Dibata si seh man kami, banci turah, erbuah, meramis, ntebu, kami kerina jadi anak-anakNdu, jadi pasu-pasu bas kegeluhen enda. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Ngarap aku gelah kita pe kerina lit i bas paksa enda sehat-sehat dingen lit i bas kuasa keleng ate Tuhan. Nats perpulungen jabu-jabunta sendah, enda bagin turi-turin majekken Kemah si Badia, ntah pe Kemah Suci, ingan perjumpan ras Tuhan. Sedekah enda jumpa ras Tuhan e biasana i bas alam terbuka, i bas deleng, lewat api, lewat embun. Tapi sendah enggo irencanaken maka seh me waktuna ibahan ingan perjumpan antara Tuhan ras perpulungenNa si igelari Kemah si Badia, ntah pe Kemah Suci. Janah i bas membangun Kemah si Badia enda, Tuhan sebagai desainer agung, si nepa langit ras doni, si enggo njadiken kerina alu mehuli, maka Tuhan e Ia ndahiken sada-sada dahin alu tuhu-tuhu mehuli ras terencana dengan baik. Sabap e kin Tuhan, adi sinin Kejadin 1 me mulai ijadikenNa si la lit jadi lit. Rator kerina seh kari jadi bas manusia. Njadiken manusia maksud kami. Nah, Dibata e desainer agung, e maka kai pe dahin Tuhan, situhuna ilaksanakenNa alu mehuli. La sembarangen. Dahin Tuhan e perfect, sempurna. Ya. E maka aturna kita pe harus mengikuti gambar Tuhan e. Sabap kita sijadiken segambar ras Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas njadiken, membangun Kemah si Badia enda, e maka ipersiapken Tuhan kal alu mehuli. Uga carana? Si pertama ndai arah bahanta jenda, menaken ndai ayat 30, Keluaren 35 enda ndai, maka Tuhan mereken man Basalel, anak Uri, kempu Ur, enda suku Juda nari. Ya, iberekenNa man Basalel kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejile. Ya, enda iberekenNa pengertin, ya, kepentaren, kengasupen, erbahan barang-barang si mejile. IberekenNa man Basalel ras Oholiab, Oholiab enda merga Dan, suku Dan, sebab Israel lit 12 suku. Kengasupen ngajarken kebelohen ertukang man kalak si deban. Jadi, enda me iperlengkapi Tuhan jelma tertentu, Basalel ras Oholiab, bas ia iperlengkapina alu pengertin, pemeteh, kepentaren, artina dengan segala yang perlu, gelah ngasup kari ia erbahan kerina si menunjang tercapaina bangunen, ya, Kemah si Badia, Kemah Suci. Janah la kabo hanya pengertin, pemeteh ras kepentaren. Tapi i bas sada enda, Tuhan mperlengkapi kalak si dua enda ndai ngajarkenca ka man kalak si deban. Alu bage banci sisimpulken. Maka i bas serbahan Kemah si Badia, Tuhan enggo memperlengkapi anak-anakNa, ya, alu kemampuan mendesain, ya, mendesain, membuat pola, ya, membuat bentuk. Enda enggo ibereken Tuhan kemampuan si bagenda rupana. Enca bage la hanya mendesain, tetapi pe iberekenNa kemampuan membuat. Ya, membuat, menjadikan. Nepa bahasa Karona. Menciptakan. E maka si peteluken, mampu ka ia mengukir, menenun, i bas erbage-bage bahan, mulai emas, perak, permata, kayu ras si debanna kerina. Nah, jadi enda me si idah maka i bas Basalel bage pe Oholiab enggo iperlengkapi Tuhan alu erbage-bage kepentaren, kengasupen ras pengertin, sehingga pembangunen Kemah si Badia banci erdalan alu mehuli. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, janah sidah pe i bas Keluaren 36 ayat 1, kuogeken man banta, Basalel, Oholiab ras kerina tukang-tukang si enggo ibereken Tuhan kebeluhen ras kepentaren, si meteh kuga erbahanca asa kai si iperluken i bas majekken kemah e, arus ndahiken kerina sue ras si enggo iperentahken Tuhan. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, baik kepentaren, kengasupen ras pengertin e, seluruh talenta-talenta si enggo ibereken Dibata e harus ipakeken sesue ras si ngena ate Tuhan. Kemampuan anak-anak Tuhan, termasuk Basalel ras Oholiab, harus idahiken dalam bingkai, dalam rangka guna ngikutken kai si ngena ate Tuhan. Nah, arah turi-turin enda, perpulungen si kelengi Tuhan, maka banci sidat piga-piga pengertin. Si pemena, erdahinlah asa si mehuli-mehulina. Bahasa anak sekolah, do your best. Ya. Baik dahin sehari-hari, dalam bidang apai pe, termasuk IT, apakah guna kehidupan pribadi kita, kelompok kita, apakah guna kemuliaan Tuhan, lakukanlah yang terbaik. Sebab Tuhan kita melakukan segala sesuatu dengan terencana dan baik. Ya. Alu kita erdahin melakukan yang terbaik e, jem teridah kita sebagai anak-anak Tuhan. Anak-anak Tuhan tidak bekerja asal-asalan. Ya, sembarangan. Tidak menyerahkan diri kepada Tuhan duluan. Nah, itu bukan anak Tuhan. Apa pun yang kita kerjakan itu harus terencana dengan baik. Ya, mengandalkan Tuhan. Nah, Galatia 6 ayat 7 kuakap usur sibegiken. Kai si suanndu, e ka nge si peranindu. Jikalau kita do our best, sibahan si mehulina, yakinlah kam, adi e suanndu, e kang turah. Si peduaken, pelajaran si banci sidat. Erdahinlah alu kepentaren, kengasupen ras pengertin si ibereken Tuhan. Tentu kita enda kerina labo seri kengasupenta. GBKP Runggun Sei Padang atau kerina GBKP atau bahkan gereja-gereja yang lain. Atau kerina manusia, sekitar 7-8 miliar, ya. Berbeda-beda kita kerina. Ya, berbeda kepentaren, kengasupen ras pengertin. Lit talenta ibereken Dibata sada, lit dua, lit lima. Bage me kira-kira. I bas sada e kerina, Tuhan tidak menuntut lebih daripada yang kita miliki. Pakekenlah kengasupen, kepentaren, bage pe pengertin e sebaik-baikna. La hanya man dirinta, tapi pe share, ajarken ka man kalak si deban. Alu bage, bagi Basalel ras Oholiab, kita menjadi bagian alat Tuhan menyatakan berkat-berkat Tuhan di mana pun kita berada. Si peteluken, tujun pendahinta e me kap ndahiken kai si ngena ate Dibata, bagi enggo ndai iogeken kita Keluaren 36 ayat 1 ndai. Jadi, syaratna kerina, Ya, wasitna kerina e me Tuhan. Jadi mari lakukan kai kepentaren, kai kengasupen, kai pengertin si lit i bas kita, maka enda kerina sibahan guna kemulian Dibata. Adi Tuhan mulia, tentu enda pe erguna man banta. Bage me kira-kira, ia. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, temanta sekalenda, bereken, ya, maka ikatakenna i bas temanta, ibere Tuhan kepentaren, kengasupen ras pengertin. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka i bas tahun 2020 enda, enda sekedar ngingetken mulihi. Tahun prioritas gerejanta GBKP 2020, meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi, keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Em situhuna program unggulenta GBKP. Jadi, enda terkait pengelolaan informasi ras keterampilan menggunakan IT. Janah sendah pe dah ndunge rekam nge sekali dema bage. Berarti GBKP Runggun se Padang dah dulu kita gatek kal bage kira-kira. Ngasup nge kita ngikuti ibadah secara virtual via YouTube ras debanna. Jadi, termasuk aplikasi atau pengejawantahen pelaksanaan tahun IT. Ya, maka kita enggo arah tim kerina ya, kita ngataken bujur man Dibata bahwa rikut tahun program GBKP kita sudah melakukannya. Ya. Maka termasuk ka i bas tahun 2020 menaken bulan Maret, maka bangsanta pe terkena COVID-19. Je sidah uga pentingna peran IT i bas kita berkomunikasi erdahin ras si debanna kerina. Nah, i bas ade kita kerina enggo bereken Tuhan kepentaren, kengasupen ras pengertin. Nah, menjadi pertanyaan i bas perpulungen jabu-jabunta sendah, uga nge kita enggo mengkelola, menggunakan teknologi informasi si bereken Tuhan man banta? Enda me kuakap siukuri ras-ras. Aku ras kam si pulung i rumah i japa pe gia kerina. Uga nge kita enggo nggunaken teknologi informasi enda, baik secara pribadi, keluarga, dalam lingkungan bisnis, lingkungan kerohanian, lingkungan manapun, uga enggo siban. Nah, enda perlu kita mengevaluasi diri. Arah bahan PJJ-nta, kita kerina iajari bagi Basalel ras Oholiab, ras tukang-tukang kemah pertemuan ntah pe kemah suci, gelah kita kerina menggunaken IT enda, ya, informasi teknologi, teknologi informasi enda, ya, sigunaken ia secara positif, ya, alu mehuli, si bersifat membangun, si bersifat erguna man nterem jelma, enda harus siban bagi Basalel ras Oholiab. Maka kemampuanna e igunakenna guna membangun kemah si badia. Ya. Nah, enda perlu siukuri ras-ras. Bage me arusna. Sipeduaken, kita pe harus hati-hati, ola sempat kita enda kerina terediktif ntah pe ketagihan make media sosial sehingga lanai sieteh tanggung jawabta. Enda pe harus kita hati-hati. Harus hati-hati. Ola sempat maka arah IT enda, maka kita enggo lanai ndahiken kai si ngena ate Dibata. Sabap ate Tuhan arah IT enda, kita banci ngikutken kai si ngena ate Tuhan, hidup kita makin baik, pekerjaan kita makin baik, ya. Lalu orang lain pun mendapatkan berkat dari kehidupan kita. Situhuna enda nge ate Tuhan. Enda nge ate Tuhan. Jadi, kita ibabai arah bahan perpulungen jabu-jabunta gelah menggunakan IT secara positif dan secara waktu yang bijaksana. Jangan sampai kita menjadi ketagihan, anak-anak kita pun harus kita jaga, gelah ola teknologi enda justru menjadi kontraproduktif ntah pe merusak. Seterusna, IT harusna menjadi alasan kita untuk mengucap syukur man Dibata. Ya, engkai? Sebab arah IT enda dahndu, melala dahin-dahin si banci sidahiken. Semakin lebih mudah kita erdahin. Rumah nari pe kita banci erdahin. Komunikasi pe kita ras anak-anakta, keluarganta pe enggo mesunah. Melala kal mampatna. E maka i bas ade kita mengucap syukur man Tuhan, sipergunakenlah IT alu mehuli, ya. Jenari terakhir perlu ituriken kami dua kasus, ya, atau katakenlah dua bagin si banci jadi cerminen. Kuakap singet denga sekalak ndehara perwira menengah, kolonel pangkatna, la pedah kuturiken ise gelarna, uga ia makeken media sosial guna menghina sesuatu oknum atau lembaga. Singkat cerita, arah cuitenna ndai, arah statusna ndai, maka perbulangenna si asum e memiliki jabatan yang mehuli me bage, akhirnya dicopot, jatuh. Hati-hati. Di samping IT memiliki berkat, memiliki pasu-pasu, memiliki sisi positif yang sangat bagus, tetapi adi salah kita menggunakenca, maka banci pendapatenta, harga dirinta, ras si debanna, enda banci menjadi menurun atau malah menjadi bencana. Enda hati-hati. Tapi lit ka sidah, lit anak-anakta, termasuk pe kuakap si Padang enda, dia sudah berbisnis melalui media sosial. Kubegi beritana, ya, lit kang anakta piga-piga si, ya, naik pendapatenna arahken menggunakan IT. Banci ka kita er-PI, banci ka kita berbisnis, banci ka kita melakukan banyak hal. Nah, alu bage, perpulungen si kelengi Tuhan, pilih. Apai ateta? Tapi bas wari si sendah, pilihen lit dua, apakah kita gunakan untuk kemuliaan Tuhan atau kita gunakan untuk suka-suka kita saja. Tetapi arah perbahan perpulungen jabu-jabunta, maka nina, enggo ibereken Tuhan man banta kepentaren, kengasupen ras pengertin, maka sipakekenlah e i bas kerina dampar kegeluhenta, termasuk bas bidang IT, gelah ngasup kita menggunakan teknologi informasi, media-media sosial dengan pengertian hikmat yang datangnya dari Tuhan, maka banci kita membangun kerajaan Allah di dunia ini lewat talenta-talenta kita bagi Basalel ras Oholiab. Jadi enda me si banci peseh kami, semoga kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan i japa pe kam ringan, terlebih pe kekelengen kami GBKP Runggun Sepadang enda, syukurilah IT dan gunakanlah untuk kemuliaan Tuhan. Malem ateta, terpuji gelar Dibata. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ajarindu kami gelah kami menggunakan teknologi informasi alu mehuli. Tuhan si pengasup kami, Tuhan si ngajari kami, gelah ipakeken kami si kerina sebagai anugerah pemerendu guna kemuliaan Tuhan bagi Basalel ras Oholiab. Terpujilah Kam arah geluh kami. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas perpulungen jabu-jabunta enda. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta 381, ayat 1 kari ras ayat si peteluken. Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ras kita ertoto guna persembahen, bage pe ras doa syafaat. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, enda me persembahen kami anak-anakNdu. I bas iatankenNdu denga kami ras-ras pulung, jabu-jabu kami kerina, ngawan-ngawan perpulungenNdu si banci erbahan PJJ bas wari si sendah. Kam dage si masu-masu persembahen kami, gelah tuhu-tuhu enda pe erguna i bas kinirajanNdu. Jenari ertoto kami man Tuhan, kerina kami ras isi jabu kami, tetap lindungiNdu kami i bas kerina mara si la tengka. Bahan kami sehat ras mejuah-juah, terlebih-lebih i bas Covid-19 enda nari. Gelah alu bage tetap kami ngasup ndahiken aktivitas kami. Bage pe ertoto kami man Tuhan, i bas kami nggunaken teknologi informasi si sangana pesat berkembang i bas zaman enda. Tuhan si masu-masu, gelah kami kerina ngasup makekenca alu hikmat si rehna bas Kam nari. Alu bage maka terpuji Kam arah kai si bahan kami, dingen babai kiniulin man kegeluhen kami ras kalak si deban. Totoken kami kerna serayanNdu, sup pandita, pertua, diaken, emeritus. I bas runggun kami enda, janah i ja pe pasu-pasuNdu, gelah kami pe mejuah-juah, dingen ngasup kami nehken pelayanan kami sentudu ras si ngena ateNdu. Kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu pe, i ja pe ringan, sektor 1 seh sektor 5. Enda pe pasu-pasuNdu, lah ia pe mejuah-juah, i bas jabuna, i bas dahinna, i bas kesehatenna, i bas kerina dampar kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage pe totoken kami bangsa ras negara kami Indonesia enda. Enda pe gelah Kam si erkuasa i bas pemimpin-pemimpin kami. BerekenNdu hikmat kebijaksanaan. Bage pe kami kerina ikut mendukung arah kai si banci bahan kami. Gelah maju Indonesia enda, kami pe ikut ngenanamisa. Dage bage Bapa, man baNdu kami ernalem erpengendes, aloken Kam ras kuhi pertoton kami enda. I bas AnakNdu Yesus si ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, enggo ndai sibegiken renungen arah pendetanta nari. E maka, sekali enda lit dua penungkunen si man diskusiken. Pertama, turiken pengangkanndu kerna Dibata mereken kepentaren, kengasupen ras pengertin i bas konteks jamanta genduari man banta. Si peduaken, diskusiken ulih perkembangan teknologi man banta, jabuta, ras perpulungen, subuk si positif ras negatif. Mari sibegiken penjelasen ras kesimpulan arah pendetanta nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, enggo ndai siogeken kerna dua penungkunen, sekedar refleksi man banta kerina terkait ras bahan perpulungen jabu-jabunta. Si nomor sada ndai, turiken pengangkanndu kerna Dibata mereken kepentaren, kengasupen, pengertin i bas konteks jamanta si genduari man banta. Kuakap enda perpulungen si kelengi Tuhan, pengertinta, pengangkanta, kerina manusia si nggeluh enggo iperlengkapi Tuhan alu erbage-bage kengasupen, kepentaren ras hikmat. Ya. E maka aku ras kam kerina tentu lit kelebihenta, lit kekurangenta dibandingken ras kalak si deban. Nah, i bas sada em kita ndai nina iajukna, gelah kerina kengasupen si lit i bas kita, talenta si lit i bas kita, termasuk ber-IT, sipergunaken enda guna ndahiken dahin si sentudu ras si ngena ate Tuhan. Nah, enda kuakap nomor sada. Kolose 3 ayat 17. Kai pe ibahanndu, subuk ngerana ras perbahanen, bahan kerina untuk kemuliaan Tuhan, termasuk IT. Nomor dua, diskusiken ulih perkembangan teknologi man banta, jabunta, perpulungenta, subuk positif negatif. Ndai ban kami nggo lit contoh ndai bas bahanta ndai, me bage kin, ya. Tapi enda pe ulihi kami. Maka secara positif, adi siidah, kita erdahin semakin mudah. Ya, rumah nari pe kita banci erdahin, banci sikirim arahken email, ras si debanna. Informasi, pengetahuan secara mudah banci siakses, banci sidatken japa pe kita asal lit Android. Seh kal buena gunana. Berbisnis kita, ber-PI kita, ya, ningetken anakta, ningetken kalak si deban, mengundang malahan, melamar, bahkan kuliah pe rumah nari. Jadi, enda melala kal positifna. Tapi negatifna, melala. Berita hoax, banci kita enggo mbiar, me bage, padahal bohong. Ya. Terediktif, anak-anakta lanai atena ndar-ndar kamar nari. Nah, enda pe perlu pekena, ya. Ola sampai ia terediktif ntah ketagihen, ya. Enda hati-hati, enda negatif, ya. Jenari salah gunaken, ya, banci untuk teroris, banci untuk membohongi ras si debanna, enda pe melala kal negatifna. Jadi enda me kap kami perpulungen si kelengi Tuhan, hati-hati kita. Ada positif, ada negatif, jadi mintalah hikmat dari Tuhan. Enda me si banci peseh kami, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Amin.